Ocak ayının ilk yarısında etkinliğini sürdürecek olan dörtlük göktaşı yağmuru 3 ve 4 Ocak gecesi en yüksek yoğunluğa ulaşacak. Dörtlük göktaşı yağmuru ideal gözlem koşullarında saatte 120 kadar göktaşının görülebileceği bir gök olayı. Normalde göktaşı yağmurlarının etkinliği gece yarısından sonra artar. Ne var ki bu yıl ay gece yarısından sonra saat 1 civarı doğacak ve ışığı gözlemleri olumsuz etkileyecek. Bu nedenle bu yıl dörtlük göktaşı yağmurunu izlemek için en iyi zaman 3 ve 4 Ocak gecesi gece yarısı civarı olacak.